Дица таравихӀазда какал рецӀулаан цере, гьанже абулеб буго рецӀизе бегьуларин. Баян кьезе бокьилаан. ТаравихӀазда какал рецӀелъул хӀукму буго гьадинаб. Какалги рецӀун, таравихӀалъул кириги босун, гьеб жо букӀунароха. Какал рецӀи букӀуна, таравихӀалъул кири щоларо. Гьанже кӀиябго данде гьабунани таравихӀал райги, цинги какал рецӀиги, гьебмаха цохӀоябги щоларо. Гьеб буго нилъер мазгьабалъул жинда мугъчӀвай гьабулел кьучӀал тӀахьаз фатва кьолеб жо. Цинги гъолъие гӀиллаги буго, гъоб таравихӀ буго цоялъ жаниб бачунареб как. Мисалалъе, тахӀият бачуна хадуба как бецӀанани, тахӀият цадахъ тӀубала, таравихӀалъе цадахъ тӀубаларо. Гьенахъеги абулеб буго, кӀиялъего ният гьабун, цохӀоябги щоларо. Как бецӀизе бегьула дуца, амма таравихӀ щоларо. ТаравихӀ цӀиясниги хадубехун базе ккола, яги жиндир бакӀалда бан как хадуб цоги нухда бецӀизе ккола. Цинги цогиги буго батун кост, как тараб бугонани жиб гӀузру гьечӀого, кӀвахӀаллъун, хӀалихьалъун. Гъов чияс как бецӀизе ккола сундасаго цебе, ай, гъос таравихӀ базе бегьуларо. Как бецӀизе ккола гъос.